Ma che ti ho lasciato quella bestiolina? Aspetta che ti libero, fermo Vai letto Vai a cuccia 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 Stardo di merda A cuccia Non è molto picchio Vai a cuccia A cuccia A cuccia Vai a cuccia Cancro malefico Vai a cuccia Cuccia E' un figlio di puttana Vai a cuccia Vai a cuccia Vai a cuccia Vai a cuccia Grazie a tutti.